Ардан ды арсян, а мейсь минек а истя? Минек свал кортыть, главное, чтобы войны не было. А свал тортингеть, торпингеть, свал киньгак марто тюремат. А ломантне эрить. Трить эйкакшт, эйдеть. Ракшат трить. Мизолдыть. Эрить ломанькс. Мейсь минек а истя? Или кода Числав Журавлев кортакшнось. Мейсь минь истя? Эрятано свал эрзят. Паряк. А седе превейть суомитне, эстнэ, минденек. Мейсэ тувталось? Мон арсян тувталось Московс сюлмамосонть. Эрятано кайсинек превсэ. Эрятано кода уреть. Кода лемзэ улить Россиянть, свал миненек ёвтнить, кода эрямс, мезе видемс, мезе кастамс, кода картамс, мезде арсемс. Мазый эстэнь мастор. Арсян, эрзятненьгак ули виест, превест истя эрямс. Ансяк таго мезе полавтомс эряви те эрямосонть.